Hrơi tlâo tal pă. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan črăn 13, mă mơ̆ng glông 16 truh pơ 20. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, ding kơna ƀu prŏng hloh ôh kơ khua ñu. Pô arăng pơđar ñu prŏng hloh ôh kơ pô pơđar ñu. Thâo dŭm tơlơi anŭn, mơak kơ gih tơdah gih ngă tui. Kâo ƀu laĭ ôh boh tơhnal kơ abih gih. Kâo thâo ƀing pô Kâo ruah laih, samơ̆ hră hiăp Adai brơi pơgiŏng: Pô juăt tui ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng Kâo yŏng laih kơđul ngă glaĭ kơ Kâo. Mơ̆ng anai Kâo laĭ kơ gih, hlâo kơ gơ̆ jing, kiăng kơ lơ̆m gơ̆ jing, gih đaŏ gưt kơ Kâo pô yơh. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi čơkă pô Kâo ƀu pơđar, ñu čơkă Kâo. Samơ̆ hlơi čơkă Kâo, ñu čơkă pô pơđar laih Kâo. Kâo sĭt mơ̆ tơlơi kâo laĭ hră hiăp ơi Yôhan anai čih ĭt kơ ƀing lŏn tơnah ta anai, anŏ anai ta anai. Sĭt ding kơna ƀing ñu. Yêsu anai yơh prŏng hloh kơ ƀing lŏn tơnah anai, ñu mơit kơ ƀing ding kơna ñu. Yơh Yôhan anai yơh čih mơit ƀing trôm hră mơtam mơtam ƀing ñu čih mơit kơ ƀing ană mơnuih ta ƀing lŏn tơnah anai čiăng kơ ta thâo, čiăng ta hmư̆. Samơ̆ ding kơna ñu anai, yơh tơlơi 12 čô, samơ̆ čô tui gưt ôh kơ Yêsu. Kah lĕ ñu hlơi mơ̆ pô thâo ôh Yêsu, samơ̆ pô jing hĭ anŏ Yuđa, ană Simôn Iskariôt anai yơh. Yơh tơlơi ƀu gưt ôh, yua ñu hưp ham kơ kơdŭng prăk, yơh rŏp lăng truh pơ črăm. Hmâo mơ̆n, kah lĕ yơh ta hmâo mơ̆n. Kah lĕ ƀing yơh ama anai ñu mơit laih. Ama pơ sang prŏng, ñu mơit kơ ƀing ta ngă gơ̆ng ƀơ̆ng ƀôn. Brơi ta thâo ră ruai kơ ană plơi pla. Brơi ta thâo ngă bruă tui. Djŏp mơta rai kơ hnao. Jing hĭ yơh ta lĕ mơ̆ ta ƀu ngă tui ôh Yêsu anai. Ñu mơtă mơtăn kơ ƀing ta. Jing hĭ ta lĕ ƀu mơak ôh. Ta ñu ruah laih ta. Ta dŏ ƀơi anăp ñu ta lĕ ngă tui yơh, ta đaŏ gưt yơh kơ Khua Yang. Samơ̆ hmâo mơ̆n mơ̆ng anai ñu laĭ kơ anŏ mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai Kâo laĭ kơ gih, hlâo kơ gih jing, kiăng kơ lơ̆m gơ̆ jing, gih đaŏ gưt kơ Kâo pô yơh. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi čơkă Kâo pô Kâo pơđar, ñu čơkă Kâo, samơ̆ hlơi čơkă Kâo, ñu čơkă pô pơđar laih Kâo ñu. Hrup anai. Jing yơh ta lĕ ñu ruah laih ta, ñu dŏ laih, anŏ, ta dŏ ƀơi anăp ñu laih. Samơ̆ ñu brơi hmâo pran jua kơ ta. Ta brơi ta, ta čih bruă ngă hna, ngă hma. Ta pơyơr drơi jăn ta. Djŏp bruă ñu mơtă mơtăn ta ngă tui, jing hĭ ta tui hloi yơh. Tơdah ta ƀu tui hloi yơh, ƀơi hrơi ñu či phat kơđi ta mơ̆ tơlơi lĕ apui kơtir yơh. Bơni kơ ƀing ta, bơni kơ Ama. Amen.